I see you guys as the heart. I see Rwanda as the heart. What does the heart do? Blood flows through the heart and out to the body. That's who you are. The life of God is going to flow through you to the nations. The love of God is going to flow through you to the nations. And the peace of God is going to flow through you to the nations. Gizo ingikazi yariko Gizo ziraridutse Zawa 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 zawe ndale Gizo ingikazi yariko Gizo ziraguye ubasasa Zawa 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 zawe ndale umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye. Every one of you as a child of God. Imana ireba buri muntu wese muri mwe nk'umwana wayo. And we are unified through Jesus Christ. Natwe twongeye gushyirwa hamwe biciye muri Yesu Kristo. God is faithful as Elohim. Imana niyo kwizerwa nka Elohim. God is faithful as Jehovah Jireh. Imana niyo kwizerwa nka Jehovah Jireh. God is faithful as Jehovah Rapha. Imana niyo kwizerwa nka Jehovah Rapha. God is faithful as Jehovah Nisi. Imana niyo kwizerwa nka Jehovah Nisi. And let me ask you, are you faithful as a child of God? Ese nawe uri umwizerwa nk'umwana w'Imana? Are you faithful to the calling the Lord has over your life? Ese uri umwizerwa ku muhamagaro Imana yashyize ku buzima bwawe? I see you guys as the heart. I see Rwanda as the heart. What does the heart do? Blood flows through the heart and out to the body. That's who you are. The life of God is going to flow through you
to the nations. ubuzima bw'Imana buzaturuka muri The buzatembera muri love mwe of bujye mu God mahanga. is going to flow through you to the nations. ubuzima bw'Imana buzatembera muri mwe bujye mu And the mahanga. peace of God is going to flow through you to the nations. amahoro y'Imana azatembera muri mwe ajye mu mahanga. Mana nategereje gusinga icyo wambwiye. Muzamuke munsi ndakizamuka. Mana we Mwami ndategereje gusingera icyo wambwiye. Ikenshi nakumvise umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngiye gukora ikintu gito gusa. Tugiye kubyina igisimba kimwe n'Imana senge. Amasezerano Imana yakubwiye. Naba ntayo ufite iyaguhi. Ayo yakubwiye iyagusohorese. Nimuhaguruka abayumbe mutambuke mukiza. Nami ndategereje gusengera icyo wambwiye. Ikenshi nakumvise umutima wanjye urakwizeye. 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 Umutima wanjye. Hallelujah, hallelujah. Umutima wanjye urakwizeye. Mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye. Ikenshi sinakumvise urakwizeye. Mwami ndategereje gusingira icyo wambwiye. Ikenshi hallelujah, hallelujah. Wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Hey, Lota azile malala. Hallelujah, hallelujah. Ahimidiwe Baba. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Hallelujah, Kristo wanjye. Umutima wanjye urakwizeye. Umutima wanjye urakwizeye. Urara, yes. Ego papá, na rocoso.
Meva. Namula safo deva. Visa we wakura bima Namula safo deva. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twongere. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mureke mbabwire ikintu kimwe. Nta muntu uzaguhindurira amateka. Ni wewe wenyine n'Imana yawe. Uri responsable y'ubuzima bwawe. Uri responsable yo guhindura amateka yawe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mureke bagira gutya. Yo, hallelujah. Hallelujah. Ejo bundi hari ikintu reko nsengera ndije nyine ndi umuririmbyi ariko nza nkunda kuririmba ndije nyine hoza nuko mandirimba cyane iyo ndi mu materaniro nzaririmba nkumva tanezewa cyane kandi ari mu maso y'abantu kandi batanezerewe ariko ngakunda ngabandi baririmbe nimara naje nezegwe ngakunda ngo umuntu acurange naje mzimbe iyo nacurange sinza nezegwa n'abandi banezegwa bivuga ngo simpano yaje Imana irambwira ngo nindirimbe ndivuga ngo izo nkike ngo ziyeriko ngo ziraridutse. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaririmba jenyine inkike zirariduka ibintu reko sengera birahinduka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mweka bagira gusa. Yo, hallelujah. Hallelujah. Bisho wonyemerera nk'imuntu tumwe tukaba nkabazamuka ngo ziriduke. Ndacawufite ko ndagiraga nkuruhuha. Iwacu gatwebwe Hano ni Afrika. Waje washitse mbese. Oya yega. Tunezerewe imodoka iri hanze yo jana bene data bugaca twe turi hano. Mudamuso risanga vuye. Ninde uzi yo ndirimbo neza? Bwino kado. Kado ari he? Kandi tubenga bazamuka kabiri gusa. Ziraridusa. Namba ari shifuzo ufite. Uve hano wagikemuye. Inkike zikugose ziriduke mu izina rya Yesu. Bwana asifiwe sana. Namba Imana yohindurira musinga amateka kubera iki wewe. Bwana asifiwe sana. Namba hari umuntu wakenye mu Rwanda inzara ikamujya. Bwana asifiwe sana. Bishop Paul yaransuye. Mwacu umunsi umwe twigeze kugira inzara noneho mama teka ibijumba kandi ibijumba bikenera umunyu n'isukari. Ibyo ntibigira ikibazo cy'amavuta, ntibigira ikibazo cyo kurunga n'amazi gusa ugatereramwo isukari ukayisangamo n'umunyu n'amavuta byose. Bwana asifiwe sana. Ngo tumare umwijima uba bitarasha turabibura mu nzu tubura ya buji
tuburaho biri bimaze gusha twabikoraho tukabibura tugashaka aho biri tukabibura ntitubibone noneho muri ubuna wacu baravuga tunonoga tujane kwitara rya Yesu kwezi hanze kudufasha tuja kurira ku kwezi tuja kurira hanze kuko twabuze ayabuje Bwana siwe amen none Imana ninzamura nkajya muri convention urarakara kandi Imana aho hari ahandi byavuye si mu mukunga noneho nzabwira abantu nzabake umva nkubwire umuntu kwanga azakubwira kwanga Yesu umuntu nakubwira ngo ibihaye ukora ntacyo arico umugabo umwe baramubwiye ngo areke igisirimba arabona ngo kicukirije abana aha twe tugeze nuko tumeze kuba tukiriho icyatugize uko tumeze nta wundi ni data wa twese nakumutaramira hanga hagusa yo haleluya haleluya utaramira Imana unezererwa Imana ukundira ibikuta abantu bazakubwira ngo uzuze nugatinda uwo sanga bagira n'abahandi bazabatinda bagira ahandi bazabatinda kuko twe twatinza tuzasana nabagira ahandi azatinda sana rero tugiye gukubita inkuta Imana ikingura ikirere n'imijyana hayi twasambura ibiganza byacu gutya zawa edoga setariko zawa zawe nale ndio zawa edoga setariko zawa zawe nale gizo ingikazi yariko gizo ziraridutse zawa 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 zawe nale gizo ingikazi yariko gizo ziraguye ubasasa zawa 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 zawe nale zawa zawa Edoga setariko zawa zawa zawe nale zawa zawa Edoga setariko aywa zawa zawe nale gizo Izo ingikazi yariko gizo ziraguye gizo Izo ingikazi yariko gizo ziraguye ziraridutse Izo ngike gizo Izo ziraridutse Izo ngike gizo mana Izo ziraguye ziraridutse Izo ngike gizo mana Izo ziraguye ziraridutse Izo ngike aywa Izo ngike aywa ziraridutse Izo ngike Hallelujah. Ziraridutse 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 haleluya tubakavuza karuru twese Bwana asifiwe amen bangutera haleluya da lazima rishuwe hallelujah